ご注意ください。今日も仙台空港アクセス線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は仙台空港アクセス線快速仙台空港行きです。停車駅は名取終点仙台空港です。次は名取です。お客様にお願いいたします。車内は禁煙です。また携帯電話をマナーモードに設定の上、通話はお控えください。この電車には優先席があります。優先席を必要とされるお客様がいましたら、席にお進みください。ご協力をお願いいたします。This is the Sendai Airport Access Line Rapid Service Train bound for Sendai Airport. The next station is Natori. Please change your for the Tohoku Line for Iwanuma and Shiroishi and the Joban Line. All cars are no smoking. Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone. There are private seats in both cars. Please offer your seat to those who may need it. The doors do not open automatically. Please push the open button beside the door to get on the train. And please be careful of other passengers if you use the close button.
常磐線はお乗り換えです。名取の次は終点仙台空港です。この電車は仙台空港行きです。この電車のドアは自動では開きません。ドア横の開けるのボタンを押してお降りください。なお、ドアを閉める際には後ろのお客様にご注意ください。また、車両と車両の間に段差のある箇所がございますのでお気をつけください。